ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯀꯦꯁꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯉꯥꯝ ꯏꯕꯣꯇꯣꯕꯤꯅ ꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯨꯅ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯀꯦꯁꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯝꯅꯥꯝ ꯕꯣꯔꯣꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞ ꯑꯣꯟꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ಶ್ರೀ ꯑꯦꯜ ꯏꯃꯨꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗ ꯀꯪꯂꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯪꯂꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ Mapa ibungo langon pakhang bana nongga khrabada aikhogi iningthong nongdon laren pakhang bana kangla phambal phamduning thoina palak pasi matam kuirak iningthongna tenga yunga tamdana lemren phamthon hanglibasi hapiu haina hajirur sido nongaida khoyum lai gi marup taibang mi gi marup khudingmak nongdon aina ngasi ningthau oibadi mi lai ani gi tu na ningthau oibani maram masi laibana lai na suyagadaba mi na suyagadaba mi lai ani na khanaraga leibak ki mabema oiba yaba khanbiyo layami khoigi maraktagi layami chanu ama lemren phamthon ase hapio taibang mi ai khoigi maraktagi sanu ningol amana lemren phamthon oembiyo he kari matawna lai gi marupna lai gi maraktagi hapning taibang mi gi marupna miraktagi hapning lai mi ani gi yanadaba pukchel tinadaba sina leimarel phamthon nasi haplaroi ining thawi bungo ining thongna kangla phambal phambirabanina kangla phambal gi kwari puri gi sanapa thap lepna pangthok tabaya de do pari bungo pantho na pari na kangla phambal phamjabada leiriba phambal gi aset wabu marik chumna takpiyo do pari bungo phambal asidi matik mayai sawun ining thogi punsi bu leirong set na panabagi damak lining lambi senalon chat kaya bu mathang sin na haijarake pungning sang na tabiu do ining pantho ning thawoi bana noluk na chat kadabane nongdam bagi nongdam khon leng phadabane warabada nungnang ba kari nungda tawroi dabane asumada thawai thaba kiroi dabane mi na marup chanabasu tanba yakna boi basu pam daba aduguma mi do khak oiroi dabane ning thawna sabu thagatuna mi bu ki halaga mi ngondagi kodong jaw loge khangan mi bu thagalaga madi harau halaga oijaba tange khak khangan pukai marang kaina leina ba honaga dabane lanban phana sengwa dabane tap thaba madi pungning leita ba matam leiba kibit thadok loi dabane manai ga matam pumda khak phagi tawroi dabane matam pumna mukta section leiga dabane pantho popa mai thiba phanga daba leirabadi thakki wafam kauthok tuna marup sanaga dabane afaba thabak ta horen hayeng ngai roi dabane mirei paktagi lan tan chenga dabane taibang mi oibada
लंजबा मखल लहुम लेबने मी हाटपा हुरानबा अमदी नुपीदा नत्तबा मिटने येंगबा हक्चांग अमदी पुकनिंगी मांगजबने वारेंग ngang sei thangba chiron tawba minam ngang wakhan khantaba watpadagine migi maran pa ma yeknaba thamba pungningi langjabane pantho maina chakpada apaphatta khaidabagum nupi gi pungning su apaphatta khangba watpane ipana ipuna sengkatpada hanma leiroidabane kangleiron henba poktak leitabane pantho pokpa ima ipani mak lai ga pangkh nungsina tinara mamarup kainaba tawroidabane hingduna leiba pumnamak sibana roibane khanga pantho लाइनिंग बाहायबसिदी मापान थोंगी थादोकबादु खक्तना सुमन नुंगी ओइबा थादोकपना सेंगमने मियोइबगी हक्चांगी लाइनादगी पुकनिंगी लाइनाना हेल यही फमफम सक्चा खंगना पुंसिरो नोइबने मापान थोंगीबो अममंगान खाइबनी नुंगीबो करी अममंगान खाइरुनी नुपी मरुप सानरोइदबने यकनबा मसिंग यामना लेरबदी अवाबा लाकपने मियोइबगी कानाबा तौबना नसागी लेंगदबा नरन्ने निंगथौ मचा नातोन मकांगलुका खक मरुप सानरोइदबने मी हाट पर यावगनो मी कन में यावगदबने पुंसिगे हरबदी नुपीगे तोइना फमिन्नरोइदबने मथक थोंगमदै काय खुमना चटपना फबा होइबनी लंद हाक न मिकागनु फतब लाकनी पुक्सेल खंगदना मरुप सानगनु अफबा पौक्ताक पीरिब मी अदुबु काय खुमना लेंगदबनरन्ने कैदोंनिंगसु लेपाकी यकनबो होइरोइदबने यकनबो ngमगे हरबदी तपथबा मदी पुंगनिंग लेताबना होइगदबने pantho मियोइबना मसागी अनिंग पांगथोक ngमद्रबदी अपंग कौ मियोइबना ताइबंग पानबु मसक खंगद्रबदी अचुमरान मसक खंगदे ताइबंग पानगी वायेनबु मसक खंगदना महुक्सा तौनरी हाइदुना अफफता खंथदना हेक्ता तौखिनबा पंगम मीनी हाइना लौगनी मियोइबना अवाब खांग ngमद्रग मथनदा सिजबा मागा मानना पंगम लैत्रबने ngaya ki oiba wakhana nungaiba pamba adubu kangleiro nasida maga manana pangba laitrabani ai haiba sida thadu ai nei haiba se thamloidabani taugadabana thauda pungning changadabani pantho achummaga ran magai tattatna lan songnaba damameda achummana mai pai lan laglabadi neri pagi damakne chengano fattaba miga maru oiroidabani mathongla leitaba miga khak loinaroidabani yeknaba oirabasu achumma haraglabadi madu tagadabani pantho pokpa apam mane pungning thumat kharbadi masa mangdana topani mibu mangnaba honarbadi nasada handandana panmani masana achummaran lepchaba ngamdrabadi pangdaba mini haina lawgani लाले हाइना खंगलबदी खोंफम मदु थुन हंदोकदबन ओइदब ngang ba madi minam ngang ba midi makhong ten mane matam leiba khibikta asaugna mapung oiduna leirabadi phattaba lakpane haujikti pari bungo pachana phambal gi mapu oina leirabani na leimaren phamthon hangliba hangdana ba phamthon hablase pari wa khalta pantho maski makhada nachalibe ma panthobi gi maramda khara khajik khairage pungning changna tabiu he ning thau takpiu pantho इबे महती पानाई पिनाई बनत नोम कोरों नमित अमदा नपाबुंग सिंगु लयाम कौदना पारी मतंग पिनबियु हाइदना थौनी बदकी फंगजरब मतुंग सही कुमजा मलेरगा नचनी बेमा मिनु लेमा फंगजकी नोमई कोरों नमित लैमन नाउ समद सानदुना लैरिंगै मी कनामत लैतब लमहांग अदुदा कोरोक थक्तगी पांथोइबी अंगांग नवा सायोलक्तुना नचन मिनु लैमगा सानदुना लेरंबा थेंगनकी मतुंगदा नपाबुंग हंग चरुबदा नपाबुंग लाइगी थौजान फंगलबनी खंदुना नचलनी पांखकना चौमिननबा योखी असिदगी हौरदुना नचलिबे मासिगी मतिक मयाई नोंग नोमगी असुम असुम हेंगलकी adubune pantho luwang chanu laisnadi sarang laisang them chinglai ning thau piting koki mapari sapai bagi damak haina singne loi khe ta jai dona pa मधुगी दमक्ति साना पाय मनुंगदा सिंगना परिना फरोइदो पारी pantho कौबुरु याइरेन लोकमाई हेन मलम यु थक तरेक वांगबदा सालिबी सौही कांगब लेरांगबु हेक्लगा पीबा ngamdaba कौबुरुदगी चेंथरकवा याइनु नुंग याइनु खेरे नुंगौ तौगुपिबु लाइसनागी लिफांग ओइना पीबा ngamdaba amadi luwang sanu taretna sangna nonga khibadu hinglibara natraga si khabara haibadu takpa ngamdabadi sarang laisang them chenglei ning thau piting ko ki mapari sapan mana luwang ning thau mamom laisna lobang ngam khideya pantho kangla phambal sigi laimarel phamthol hangli basi miram lendagi haplagi khoyum layam makhaidi thukki gadore namu taibang mi na pan gadawrabanina mi maraktagi chanura amana taibang laimarel phamthol hapana chumlagani
파리붕어 농돈 라이렌 빠캉바 Panthau ipa ibungo. Pham lang da lengsinbiyo. 파리붕어 나학나 루왕 세누 라이스 나부 따이붕 레머렌 팜톤 하프나 종거니 루왕닝 통나 빰리바 타우람 뿜나 막빵 톡룽나바 타우랑 레시도 파리 Panthau ya thangmuna chana phigau sana yajari. 농아이레다 파리붕어 농돈 라이렌 빠캉바 아우젝티 루왕 마가이레 쩌투나 루왕 마학나 빰리바 타우람 뿜나 막빵 톡투나 이베마 라이스 나부 레머렌 팜톤 하프나바 타우랑 레시도 파리 Panthau ya thangmuna chana phigau sana yajari. 빠थौ 감랑바나 루왕 아이기 사이콘다 콩도이락리버시부 그리 마름기 오이리가바 빠थौ 이붕어 감랑바 빠थौ 랭신 비럭시 빠थौ 랭신 비럭시 빠थौ 팜팜 랑다 팜비요 빠थौ 로이담 구이러버기 뚱다 빠थौ가 빠थौ 이붕어 랑올 빠캉버기 마파리 농도 라이렐 빠캉바 이파리가 로이나나 루왕에게 가이다 콩도이 흘렀버디 그리야와 레이러버게 빠थौ 이붕어 루왕 닝थौ 빠थौ ngasi koina 빠थौ binakta 콩도이 흘렀버디 야테이 마르마무기 나테도 빠थौ 루왕 닝थौ 능기 나모미베 말라이스 나부 농돈 라이린 빠캉버기 딸로이 보이드나 레이머렌 팜톤 합적이 닝थौ 나학나 팜자바 거부루 록마이 헨발람 우닝थौ 우야이 뽀삐람 유탁 따렉 왕바 말랑 서움 하이 탈람도부 이아이 젠타발람담 빠메루 돈다 살리비 레랑 소히 깡부 레이부 레랑 카이옴 사나 헤글가 삐제게도 빠트 거부루 기디 싱도나 레이리베 야이 눅야이 케레 눅옥 따구법 러우루드나 렉팡 외나 셈라가 나몸마기 마팜다 삐제레게 빠트 누가이라 빠트 이봉아 빠트 기닝바 랩나 빵톡 빵감바 오이비로고 빠트 이봉아 와두디 빠थौ ना पामदु लौजरुरगे पांथोप ngambra yengjerurage पाथौ इबंग होजिक्ति हाउरे तिक पांगजरिगे दो पाथौ खगनि दो पाथौ पारिबंग होजिक्ति लमलेन कौरु सिंखों यौरेदो Panthau. 랑고에시 숙예이드나 마팜마시다 탐라시 Panthau po. 거우루 싱돈 땀나 남다 땡동 뽀드나 레랑 마부 핵루레시 Panthau ya thangna chana phigau sana yajari. 파리붕어 농돈 라이렌 빠캉바 Panthau. 하우직티 록잡 따룩 란도나 찡돈 망알롬레 Panthau po pa. 거우루 록마이 헬말람 우닝토 우야이 뽀글람 감랑머니 거울랑말람 농돈 뿡닌 온말람 봄비 색라야 가이품 거우누 히야이 센 말람담 마품마시다 하우리바 유탁 따렛 왕바다 말랑 소음 팡리바 파멜기디 우톤다 레랑 레상 캬과이바 레랑 레사 땀리바 레랑 아시부니도 파리 헤카도리바시 Panthau ipa ibungo. Lairang na satliba pamel sigi uto na sidi malang saum kanman kibana lairang gi laikhokpu ningthina mijing tambangam jadre. Panthau ipa ibo karam na lairang sibu hekkadaba poktak piugaba na chada. 세세 파리 붕어 이빠 하이기 이빠나 여와시 싱고이게 뿡닝sang 따로 Panthau. तेनमा छल्लगा तेंगबान बमा पुई पुरोइबु निंगसिंगजरगा मालंग नुंसितकु थक्तना थमल Panthau. मालंग मनुंसित माना ना कोइना ना सिथ्रिंगै लैरांग लेंगदना लेरिंगै तेलमना कापतुना लैरांग लेखोकक्तुना लैमाबु लेहेक्लोद Panthau popa. लैरांग माना मालेम थक्ता तारक्त्रिंगै तेनमना खुंगलेथुना कापतुना लैरांग माबु यारोद सेक्सलुदो पारी सोइबयाबा नतेदो Phagani Panthau. Tengban bagidi mik phabai puro ibungo. Lumang sambunaraga Panthau haina kaubada hau haina paukum biriba. Lutung sambunaraga palem haina kaubada hau haina paukum biribi. Lawai sambunaraga tengban bagi mapusi dabai puro ya pok paibungo. Ngasi nasuna hekkadauri balairang da piriba malang sahumakan basibu thattuna thambiro lairang asibu heksage. Tenjing na sida gilising lakha thokto na malang mabu tatkre malang banana ko na sitkre wangay mi ko pasida lerang mabu lehek lagi hai pa soraren ngasi na chan hek saga dori balerang ngasi gilay kokak to na lerang lay na amat tatalhan bidana lerang ilerik amat ta sohen bidana lehek piroko Panthau
Leirang lekhok ta paano na lay mai tak ta lay na tarak lay. Imaren di si dabi taibang malang salibi sana pambal oy bi sana jingching don ngalibi malim lam jaweri bi imaren ngasi na chan hek jaga dori ba leirang ngasi bulay mai tak ta tahandana leirang ma bulay abiu ko imaren. Nungai da pari. Panthau. Leirang mabu pomai tu na lay mai tam na tarak tu na ipana phigau sana yare do. Panthau papa. Haujik ti pari. Leirang masu ipana samunam da pochalagi. Panthau. Haujik turen tukun ninduna chalasi do pari. Phagani panthau papa. Khongdoi rasi. Pari bungo haujik ti singdon mathakta yai nung yai pungan nganuna leiribasi pari nang ureda. Oh. Asini ipai sana lobidori ba yais. Panthau pai bungo. Kaya tanak si sakrama. Panthau. Matau karam tauraga yai nung yai sibu lawgadagi papa. Pari bungo kusu ten kap tu na kinta laga nonggi thaina senthar tu na turen lu da targa turen lu dagi khungedabani pari bungo kusu ten tharo pari Panthau papa. Hai nung biren kayu nung gairen tamu kamlang bana yot putsagem saiba kum saiba nung butum na tumbagum na tumlo kintaro ning kairo Panthau kamlang bagi sida yathang ne. pari bungo Panthau papa. yai nung yai khori nung tagu pa pari kusu te na thabada kintarak tu na nonggi reina purak tu na turen lugi luda tunglere do Panthau. turen lu dagi yai nung yai pana lokal lurage Panthau papa. haujikti pari bungo leirang masu lei hekle do nung yai masu phangle do pari bungo ibe ma laisna gi damak lik phang saro do pari Phagani Panthau papa. Napari na sajaragi. pari bungo haujikti lik phang saba loirabani na lik phang gi koloi minglendi pana tholege do Panthau. nonggi theina putharakpa lik phang ni haiduna lik phang koloi minglendi nong thei lik phang haina tholege do pari Panthau. haujikti pari bungo luang gi maphamda singen gi di leirang siga lik phang siga pudana khongdoira si pari bungo Panthau gi sida yathang na chana phigau sana yajani. luang leipak yang amathau phamdon phamnai pumnamak leibak miam pumnamak ngasinong di ning thawaina pamjaraba chahui kang balairang yai nung yai khere nung tagupana imong gilik lang saduna kangla gi ning thau nomodo lairel pakhangba pathau khamlang ba angamba anina lakkadaba numitne leibak miam pumnamak lep na khangbiyo pathau ibungo pathau na pamjaba kaubru lomai hen malam uning thau yai pokwilam khamlang bani khaulang malam nongodon pungning wan malam pombi sekla ya kai pham kaubru hi yai chen thabam yuthak taret wang mada sat pa pamel gudi wang thoiba ugidi upanda saliba leirang khekwai ba sahui kang ba leirang bu leirang khayom sana hekcharak le do pat kaubru gidi singmai da ngaliba yai nung yai khere nung ok taguppa nong thei lik phang bu saduna ibe malaisna gi damak pujarak le pa thau na sana mieng tabiu do pa thau nungai re da pa thau na ngasi na pa thau oi ba ai ning ma punamak thungal le pa thau kadai pa thau sabi kang malairang do pina biroi ngonda lobi re si pa thau gining ba thungjaro lobi re si do ita pa thau sahui kang malairang bu palema na tak piramba matung inna sanayum birel mathakta thamjaragani do pa thau ibungo luang ning thau pa thau nachan taret chang na nonga khibagu lai wai khrabra amadi karam tawna leiri bagi hai bagi wari likhun haijarake pungning chang na tabi sei pa luang ning thau thoi ba nachan taret adugi manungda nachan na tombi adudi nawyek napu maram na lairam lenda tinba yadabana singnung lairam bi woiduna laikre mahak na pokka masado nipa masana mapa masakta u yadabadigi masana pamen wang thoiba uning thoina olegani haraklabada mama na u oina hoge harbadi uchamoina ho haraklabada mama na haiba yadaduna uning thoina hoki taruk aduna langon singil lo aduda matam khara lotuna lerami haiba makoina lolamba mafam adubu leima lot kauna nong manamit amada makoi taruk na masen ahal namang thaduna lakwana ingorok ki lamdam yaurak ledo lairei pakidi lamjinni mafam adu yaurabada pangan bagi mafam da sangjaduna sanura taruk na lairei pakta leijege harami
madu tabada pangan mana hairi Tao Taibang sanura na ko'y taruk na chan na layrang pagkakaram na kagani. Laining thau ibungo nanay ay ko'y naluwat doon na layring ay da Laining thau sorarin da tangi jabada Laining thau na tarang paway na pangal badaya na bahay jaw mahag na yara badi ay ko'y taruk mag Laining thau sorarin gimanak talay bayagani hay na takpirami maramasina ibungo na thau jan bidu na ipa sorarin gimanak talay hinbiyo Taibang sanura taruk na ching na yung lakpada masada aran mamasit amatayaw. Lai jay sing na sam thok na taibang hakchang manghanduna lai gi oy basakdam oira banina Laining thau ginak ta chat chilaw. Tao taibang chanura nakhoi hogikti lai oirabanina taibang gi yai phanabagi thawai michak oina nongdol thakta nga luro matam gi khonglei tak luro Laining thau ai gi sintha pudra nongdol thakta nga luro koloi minglen bu khonglei ta I haiduna khongjom nabi haina mi hunnarbani maram masina he ning thau pa thau nachan tarugasi sang na lare pa ka khiduna leb namak lai haibadu oi kharbani pa thau ibunga masigi makha tabadi ining thau na pam liba thauda singa do pang thok labani na namo mi be ma lai snabu kharai thakta lai hapna leirong lai da katpagum pinarodo pa thau ibunga tabiyo pa thau imom lang le libe ma lai snabu nomodo lai rel pakhang bada maral luhong ba soi dana pang thok lagani do pa thau lai thak lai kharol yeng laga matam ma lep na rasiko pa thau nungai re da pa thau pari mo mani bu maral luhong ba si aphabon mit amada pang thok las pa thau ibunga hojikti kangla lamlen bu tamjare ge do pa thau ibunga khong doi biro pa thau Masi yoi pharaban hongja sida imom ibe ma lai snabu kangla ning thau nomodo lai rel pakhang magi maphamda maral luhong bidona ning thau maral yai da chakhragani do imom mahakna luhong bagi thabak thoramase hayeng taibang na sikna chaina lereklaba matamda chatnaba oihorasano imom bu maran yai da puna ba ning thau mahak sulatna utra sanglen mayai asida lairane pa thau ibunga khamlang bana ibunga ibe ma ani ge yai phana bagi damakta sakok thirel bu thiba hokreda imom mahak na leirubada sizin nanaba chama na khujing oina ong ol tamlage masina imom mahak ki sinai naba oirasanuko Ining thau gi lai mare lais na maral luhong ba thilakle mayam changduna haraw nungai na saisaklase. Lagi sanura asuk yamna phajaba lairiba sidagi taloi lagi sanura khandradana taibangi sanura sina mi lai animaki mabe mo oina laimaren phamthon hapli basi aikhoi bungo si mami tangli mami dudri mi Simulayam punamak handak aina taibang chanu amabulu hongduna laimarel phamthon hapasida aibu noknarena onthok de ikai kada adunadi ayuk nungthilgi matamda lai onduna lairam sing asida sanaduna leirage aduga amamba matamdana mi onduna konungda leirage aduna lairembi sing asigi manakta sangduna amadi oningba mawong onduna thengna ba marup singa loinana sanaduna leithoke Karino aigi ibungo asina nung magi numit amata
ayuk nungtilda kangla phambal tungduna leipak wayal tawdribasi mafam kadayda chatribano amamba numidangi matamdana halaktuna sana sangai nungdangan thoibirari kari maram tabu lairigaba ningol pukning chingnadaba ngamde ngasi korong numiti ibungo mahakki mafamda tanna hekta hangjaragi ibungo Sana ibungo na numit khudingi ayuk nungthilgi matamda sana ko nungda ningthi jana ngan thoiduna laibidriba asibu mafam kadaida khongdoi hunbibagi ningol pukning singnajai yawa pautak asumbabu takpiyuni ibungo Sana Wibema Pukning kari thoina warunu wanglei thoda ma pangthokpa chatlibani aigi ibungo wasi manai nupi aigi iphamda asing matak piningdre aduna ibungo mahak na satliba si khongulli duna thiragi ibungo na satliba mafam asi yengagi hayeng inungan bada thauram pumna magpangthoklagi nongdamba mapu ibungo aigi ibungo pakhang bana sana duna lairiba mafamgi maikai takpiyuni na suda lai khong toren toraban lai ngoi se tayang bita khongbi marai lo malem lai mai takna misna thambalani da tarang lai je sintha duna lairibasi leiba ki mabem malesnani na ibi mahak na pung wakan nuai tana leiba bu maram kari gi oiri ka ba ha dalai snai be ma awa polum pu duna misna thambal ani tarang lai je ihongna awa wakan khambiramba kari maram leiba gi no nanai singda takpiyo ha da seklao laisna aigi awa babu uduna pau hangliba sekla nangi koloi minglendi ura haina nabem aina koloi ming tholagi ha da seklao aina awa wakan khanduna kapliba sidi nabungo pakhang babu thirakpani mai kai kadom da chatkibage amukta takpiyune seklao ai khoi ge bungo pakhang badi lemlei nga bu onduna nungjeng pata sana duna lehau ha seklao lamdam kadai wai da satlaga nungjeng pat pulai bagi mafam do amukta takpiyo mahang da jeli ba lai jaturela sigi torei matungi na satlaga ibungo mahang na sana duna lairiba nungjeng pata soidana thengnaga ibungo mahak puthi badi hutta longbo paiduna tibi yudoi bema haujikti ibungo mahaki lepham khanglabanina ibungo gi khungul libiruro awa jai theng kok nanaba ha da pombi seklao nakhoina aigi awa babu ubiduna ibungo mahaki lepham takpirabanina khutta longbu paiduna ibungo mahak puthi jarurage seklao nakhoisu nungai ai phathoina leihoro aigi ibungo na leiramgadaba mafam asibu kadaida oirigaba wanglen mikup kaya waligaba ibungo mahak puthirakpada long manungda yarakliba lemlei nakhoi bu khon banatiko ibungo pakhang babu khon bani nakhoi sulai je iron nungda leijaruro ibe malaisna turen torei matungina lemlei nga bu phadna long kholakpadi kari nga bu lakpage ha da lemlei pumnamak ngasi nongle nongjada laisna aina long khon badi lemlei nga bu khon de nabungo pakhang babu khon bani ha lemlei nga nang bu khon banate nabungo pakhang babu khon bani nabungo bu urabadi khara takpiyo lemlei na haksu lai ja iron nungda nungai ai phana chagok salai chaukhat na lei jaruro ko lemlei nangi koloi minglendi nga sang haina koloi ram lagi Ibe malaisna si laija turel toria sida hauriba huplang kondol kaya makutta longbo paiduna khon ai bu thiba lakdise onthok me kai kreda kalubala adunadi ibe ma mahak na ki duna sanaktanaba hankinaba akibagi masak lawraba ngagi makhal ngarin ngasep ngakra sereng khoibi ngaki so ngamhai ngana onduna ha dalem leina khoibu khon banati nabungo pakhang babu khon bani nabungo gi leifam khanglabadi amukta takpiu gaba lem leina khoisu laija iron nungda nungai ai phana leijaruro ko lem leinga gi masida aigi khut asibu haidatna ina inga ngangna thoklini onthok na suna khreda ko lem leinga kra nangi na china thinbasi ibungo ma haputhirakpa
lamdam kaidabu lairigaba nanay nupi ayhakna ibungogi khungol lirakpa phangdana toklagadrani halem laywo nakhoi bukhon banati nabungo pakhang babukhon bani nabungo pakhang ba phangri makai laisna aigi mong bayumda hallaro nakhoi na laisna aigi longda lakkadobagi sarukpudi nabungo na layba lambi takpiyo ngasi laisna agi saktam masi awabagi saktam oy ibe magi aning ba si thungri makai mong basangai da halloy do ibe magi awaba si ko halagi ibungo mahang na layriba mafam yawna ba lamjing la hadalem laywo nangbu kaidawbagi laisna aigi awaba sibu amukta ko hanbiyo ibungo mahaki laypham khanglabadi amukta takpiyo gaba ibe malaisna nanggi awaba si ay na yangba ngamdre ibungo mahaki laypham adu ay hak lamjing jarage nungay jareda ko lem laywo nang nangasi haraw haraw taram taram na laisna ay bunung sibiduna ay gi ibungo na layba mapam lamjing bige takpiba ibungo mahaki may kay tabu panglasi hagani ibe ma khongdoi rasi laisna si lemlai nga sing siga amatta oina aigi khongol liraklena karigumba samu mayok na bathok labadi onthok ni kai khrida ibe mana ibu khangdana ba ai na thairage tangjalin bu onduna lemlai nga sing asibu akiba saktam utlage ibe malaisna nabungo gi manak yong na ba lamjing jaba ngamlar adu nabungo na layriba mawong asi takse nungjeng pat ki payai da mamay na sumthang mabung na kori oiduna tubi mamay si laire luna wang duna layriba se ure dana hawjiti nabungo gi manak da lingsing biruro kari mata ki birura gano nungay jareda laisa nurana khoi gi na pau tabada laisna aigi phukning ngase nungole ngasi wangle nongmada ibungo manak yongna ba laisna aibu lamjing birai haibagi lemlei nangi koloi minglendi ngasing haina ming tholamagi aduga lemlei nangna laisna aibu uraga khana yengba maramna lemlei nangi koloi minglendi ngakha haina koloi ming tholamagi phare lemlei nakhoi pumna maksu nungai ai phana lei hawru aisu ibungo na lairiba mai kai panglagi phagani ibema lengbiro laisna na aigi nakta yoksilakta ba ai laptop lage laisna gi mamangda ikai phirup khumlani aibu phangdana ba ai laptop lage ibungo mabu khongol lejabada samu hakchang ase chopari ibungo mahak pulamdam kaida lairiga ba ibungo mahak phangri makai mongba sangai nong dahalaro nahan khoyum singna tamlak pa pautak matungin aina khongdoirakpa matamda pombi chekla kaya mong na tamlakpa iron nunggi lemlay nga kaya na tamlakpa matungin na ibungo mahakti oning bataon bangambana saklon kaya ondo na satkre ibungo na lawri ba saklon singasi ibungo masamak ni kanjado na long dalak liba lemlay nga sing layram bapam na mag ibungo mahak ni kanjado na ay karay tunggol nung dahak janjaraki hada lemlay nga na hakti ibungo mahak kasanarambani ibungo mahak isayoni ay karay tunggol nung dahak janjaraki laisna ibu tirak dibasida aina oning bata on mani khangladuna ari ba makai masai tunggol nung da hapsille onthok nei kai sakreda sanung napi onduna wanglen mi kuk khara leirage laisna gi saktam masi ubada igi samumai thongase ikaije ibungo mahak putirak pada thengna jaba pumnamak tunggol nung da hapjanjagi khanjaduna paijaruba matamda napi nangna karigino aibu uraga parai thupliba maram kari laibagi hada sanglau napi oibo aibu uraga parai thupagi sarukpudi ibungo pakhang bagi laifam khara takpiyugaba aduga sanglau napi nangna aibu uraga ikai jaduna pathakibagi damak lam ikai thabi haina mingthon birabani laisna aina ibungo mahak puthi jarakpa matamda ibungo ni khanjaduna tunggol nungda hapjanjarage khanjaduna paijarurabada ipal thakta haubi napi nangna parai thuppagi maramna nangi koloi minglendi ikai thabi haina khangnarasanu is
ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯐꯥꯎꯏꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯂꯝꯗꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯒꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏ ꯍꯥꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯁꯪ ꯇꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕꯒꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯏꯆꯦ ꯏꯅꯦꯝꯁꯤꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯁꯪ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯌꯦ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯈꯣꯟꯕꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯁꯪ ꯇꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯕꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯏꯌꯦ ꯂꯥꯏ ꯆꯅꯨꯔꯥꯅ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯁꯪ ꯇꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯕꯨ ꯐꯥꯕꯒꯦ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏ W ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤ M ꯚꯨꯄꯦꯟ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯄꯥꯈꯪꯕ KH ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤꯇ꯭ꯔ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ NG ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ CH ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯄꯥꯡꯒꯜꯕ RK ꯖꯣꯏꯁꯅꯥ ꯂꯥꯏ ꯆꯅꯨꯔꯥ Y ꯃꯥꯂꯥꯕꯇꯤ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥ H ꯕꯤꯖꯌꯥ ꯂꯦꯝꯂꯩꯉꯥ KH ꯃꯥꯂꯌꯥ ꯂꯥꯏꯁꯅꯥ N ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯂꯥ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯀꯨꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯨꯟꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄ ꯏꯁꯩ L ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯕ TH ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯕ Y ꯕꯣꯔꯣ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ L ꯏꯃꯣꯕꯤ